Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa upendo na rehema zako ambazo hazina mwisho. Asante kwa zawadi ya uhai na kwa kila nafasi unayonipa ya kupanda mbegu za wema duniani. Tafadhali jaza moyo wangu na upendo wa kweli ili maneno na matendo yangu yaakisi ufalme wako na kuleta nuru mahali popote ninapopita. Bwana Yesu Kristo, ulishuka duniani si ili uhudumiwe, bali ili kuhudumu. Nifunze kufuata mfano wako wa unyenyekevu na ujasiri. Nipe moyo wa huduma usio na ubinafsi, tayari kuwafikia wahitaji, kuwafariji waliovunjika moyo na kushiriki kile nilicho nacho na waliopungukiwa. Nisaidie kuwa mwaminifu katika mambo madogo ili kila tendo la upendo, hata lisiloonekana, lizae matunda ya milele. Roho Mtakatifu, vuvia ndani yangu ubunifu, hekima na uvumilivu. Fungua macho yangu kuona mahitaji yaliyo karibu nami na unionyeshe jinsi ya kutumia karama ulizonipa ili kujenga, kuponya na kutia moyo. Nipe nguvu ya kupenda hata pale inapokuwa vigumu, kusamehe ninapoumizwa na kuendelea kuwa na tumaini hata giza linapozidi. Mungu Mwenyezi, na maisha yangu yote yawe dhabihu iliyo hai kwa mpango wako wa upendo kwa ulimwengu. Na siku zangu ziakisi haki yako, maneno yangu yaletee wengine amani, na matendo yangu yawe chemchemi ya furaha kwa wote walio karibu nami. Kila nifanyacho katika kazi, familia na huduma kikaongeze ukuaji wa ufalme wako na kiwe baraka kwa ubinadamu wote. Naomba haya kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo. Amina.